Persib Bandung mengancam akan mogok main di Piala Indonesia 2018. Hal itu terjadi karena Persib dipaksa bermain melawan PSK Cecimai dalam laga perdana Piala Indonesia 2018 di Stadion Wiradadaha, Tasikmalaya, pada 15 Agustus 2018. Laga melawan PSK Cecimai sebenarnya sudah dijadwalkan digelar pada 4 Juli 2018. Tetapi, laga mendadak ditunda karena tidak mendapatkan izin dari kepolisian. Hal itu dilatar belakangi bentroknya jadwal pertandingan dengan rapat pleno penghitungan suara Pilkada 2018. Saat itu, Persib yang sudah berada di Tasikmalaya harus pulang dengan kekecewaan. Sebab, mereka hanya buang-buang waktu tanpa harus menjalani pertandingan. Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia, PSSI, kemudian menjadwal ulang duel Persib vs PSKC menjadi 15 Agustus. Persib pun sudah melayangkan keberatan secara resmi agar laga tidak digelar di tanggal tersebut. Alasannya, tim akan diliburkan setelah laga kontra Mitra Kukar pada 10 Agustus hingga akhir bulan. Kami minta main 7 September. Tapi, setelah surat itu dilayangkan, federasi memberikan surat balasan dan kami tetap harus bermain di 15 Agustus, kata pelatih Persib, Mario Gomez, Selasa. Gomez pun mengaku heran dengan sikap PSSI yang memaksa Persib bermain pada 15 Agustus 2018. Padahal, tim-tim lain libur karena ada event Asian Games 2018. Saya tidak mengerti kenapa federasi ingin kami main 15 Agustus, bukan September. Kenapa selama satu bulan tidak ada tim lain yang main? Karena semua libur. Kenapa cuma Persib yang harus main, sesalnya? Dengan kondisi seperti itu, Persib kemungkinan tidak akan bermain melawan PSKC. Sebab, Persib tetap ingin bermain pada 7 September, sesuai usulan jadwal yang disampaikan ke PSSI. Persib pun tak akan bergeming jika disanksi PSSI karena menolak bermain pada 15 Agustus. Yang penting, saat ini, Persib sudah menyampaikan sikapnya secara resmi, termasuk melalui media, bahwa mereka lebih menginginkan main pada 7 September. Sikap Persib tanggal 7 September, sudah oke. Kalau mereka, PSSI, tidak mau, oke, terserah, tegas asisten pelatih Persib, Fernando Soler.